Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê biro, hişyar bîyê, ewlad şima, kênê şima, vêw şima, xonim şima wa ehl nimaj bî. O kî go tarîku salat, ew go nimaj nîkeno tede bivû, o însan, o kîye bereketsiz, bîberekew, bêyom yo kîko. Ay ra zaf dîqet bikirê. Rabbul Alemîn ma tarîku salaton ra muhafize bikir. Tarîku salat hetta tay mezheb êst von ben kafir. Ama görüşê Ehl Sünnet wel Cemaat ancax înkar bikir ben kafir. Înkar nikir kafir nîyo. Feqet von laj mi zaf hol o, mi rê yardim keno, en şekil o, en şekil o. Hayî pê çîn a, kî xu şo ra hayî pê çîn a. Ponc farz nimaj nîken. Ya yo nimaj ken, o bî nîken. Hayî pê çîn a, nîvon en laj mi ti qê nimaj nîkê, ti bisilmon ê. O înson ku bisilmon ib, senî nimaj nîken? Wexta ku von şin cehennem, ay gê tarîku salatî, gunehkarî, kesin olarak ummetê Resulullah ra yo mecmu cemaat kî qisim kê yin mutlaqa şin cehennem. Ena şubhe tedî çin o. Von şima qey omê? Şima vatî ma bisilmon ê, şima çi omê cehennem? Qalu lem neku minel musallîn. Von ma eyn gu nimaj kêrdi, ma eyn ra nîvî. Eyn gu nimaj kêrdi, ma eyn ra nîvî, ay ra ma omê cehennem. Ena bizonê. Ena zaf muhîm a. Yo mêrikêk Diyarbekir ra îmanlî, şuurlu, şin lajî yarbayî ho eskerîye do, komutan pîl o. Şin von eşî bivîn, ewlad o. Şefqet ewladî, tarîku salat, nimaj çîn. Şin vêr kîyî parsen, parsen şin vêr kîyî. Von ho ça, nomeyî Bekir. Von Bekir şu eğitim alanî, eğitim don eskerî. Von vênê ci wa bîyo. Xonimê yi vêwê mêrik vona, baba, vona bî zerre. Von ne, zerre nîna. Von ti wexto eke zerre nî, von demek vêwê yi nîgirot zerre, ma rî yo eyb, qusur ko pîl o. Ha, şima qarşî Allay tarîku salat nimaj nîkên eyb nîyo? Enî bi kî şima eyb o, ha? Neyse, von vênên ci, laj yen. Yarbayû çitaw se, von yen, vonu, baba buyurun, ma şi zerre, von eki tarîku salat nîna. O mêrik ku dişmên Allay o, nimaj nîken, eki yi nîşna, daxil kî yi nîbena, e yemek yi nîwena, aw yi nîaşmena, kî ro nînşena. Von baba suez. Qê Allay, qê peyxamberî von ez suez dona huzur tu de, e nimaj kena. Tamam von. Tu suez, suez. Şin. Şin kîyî uca pîyawa şin comî, îmam comî ena behs ken. Pîyawa şin comî, ay çewreyî di heval yi gê êst. Ay komutan, bütün yi von tobe kên. Başlê nimaj kên. Yew pi ailê xu. Heta so di tên, ay heval yi, çewrê yi, jîron yi, bütün yi von tobe kên, tobo nasuh, bên ehli salat, nimaj kên. Yew pi ailên xu wa. Bon yo şexis. Ça ra? Ena ça ra vejya? Samîmîyet ay merdimî ra vejya. Allah Teala razî bi, demek şuurlî, îmanli v, ez kî tarîku salat nîşna, lajî özel wazen wa parçê ciger yî v. Ez nonî nîwena, ez awê yi nîaşimena, kî yi di ro nînişena. O samîmîyet yi ra bi sebeb tobe lajî z tobe ke, so di tenî z bi sebeb yin pîyorîn tobe ke, bî ehl nimaj, nimaj xu kên. Nimaj xu bikerê. Û nimaj waqtîyle, waqit. Waqit vîyart nê. Tam nê, çi qedir ez omo wendiş, Resulullah parsên en efdal îbadet çito, von es salawat bi ewel ewqatîha. Nimaj ewil waqtîd. Ewil waqtîd. Cis vêrg ra mebîyenê. Verg belatê xwu von ken buyî hemo wen ef kerî. Texîr ken, buyî kone de hemo wen. Şima nimaj xwu buyî ci mefînê. Ewil wextî bikerê, meverdê pênê wext. Pênê wext uz ayrî gunêko başqa wo. Gunêko bîn. Nimaj xwu dîqet bikerê. Ay di yine, ay xeyret ki est mesela torîn, goya tesettur, başörtü yin esta, çîtê yin esta dun xwu sarî, nîmo yo tonîn ho tivera, nîmo yo û nîmo bîz tonîn çî yo. Kö miyonî, yanî pê a axir çîta laçika çiya se, laçik zaten pa nimaj nîbeno, çunkî bind qijikîn puer yin êsen, gereka o çîgo ti pê sarê xwu ti setir kên, kên miyon, gereka ti tivera onê bind gijik nîyês, çermi nîyês. Ayra yo mîyerik, yo cinek. On kênê xwu vînena, onîyena. Kênê ya ha vêşena. Sade îtya milî ya vêşen, in quelî ya hê vêşeynî. Von kênê mi se bi, se bi, çi, in çi hal tu? Von dayê, wellay mi çita gue eşt tiver, tivera çiplaxif înson dî, Allah adil, edalet, xwer edalet uca vêşnen. Mi mil xwu eşt tiver, mi qol xwu eşt tiver, von Allah Celle Celaluhu ayn pê adir cehennem ho mi vêşneno. Wana şima rê îbret ev. Îbret bigirî, tesettur şima wa tam ev. Qarşî cumerdon xerîbo mevêjênê, qarşî yin ena onên yobîn ra, ti onên xebêr donî, huyênî, ti onên zerrê fek yobîn ra, Îslamîyet çin o. Şima birê bisilmonê, eqrebê yobînî, xîret uca nişan ro, cumerd îtya olabilir, bên misafirgî miyar, pa miyardon xwu wa, olabilir, feqet en şekil ena bon yobîn ra yüz yüze qol tirko herom. Allahu Teala aqibet mo şima biçan xeyr, ma hon xeflet ra hişyar kir. Wesselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu.